Aji ami khan etu Marcofed under te nagabazar.com launch kuri ase. Kintu asolte Naga Bazar tu 26 January 2026 te Republic Day te ami khan Honorable Chief Minister Doctor Neiphiu Rio para officially launch kuri dise. Kintu tar pisote ami khan olop kam thakise, because it is a media connected ase, digital world te ase, ei sob kuribole bi olop time to loise. Kele hole mane ami khan bi para to perfection te dibole ase. Etu para olop time loi kena etia he ami khan officially fully launch kuribole bisari ase. Etu Marcofed tu ki ase kole, Marcofed mane Nagaland State Cooperative Marketing and Consumer Federation. Tar poila tu marketing koa tu cooperative society kiman ase, tai khan ki product ulabo, etu Marcofed para kinibo, kini kena ami khan marketing channel banai kena bikri kuri diye. Kintu etu bisi sal bhal para jai asile, objective tu bisi bhal, hole bi yate ekta problem ula tu ama khan iman skill train bi thaka nai etu time te, aru market te competition bi iman ahi jaise, just like a Big Bazaar, Vishal nisina tai khan logote compete kuribole olop digdar, plus manpower bi short ase, aru sob jaga te etu nisina networking bi thaka nai. Etu karne etu business tu bon kuri dise. Bisi bhabana kuri kena ahi kena ami khan etia tu online marketing tu sobse bhal ase, e-commerce tu sobse best ase kuri kena ami khan Naga Bazar tu launch kurise. To Naga Bazar te ami khan ki kuribole mon ase kole, apuni khan bi sob janise, ghor te bohi kena mobile para apuni khan apps para download kuri kena ki ki saman order kuribole mon ase kuribo pare. It's a household saman bi pabo. Etia to ami khan basically etue start kuri ase. Aro future te keneka kuribo amar board of director tai para explain kuribo, MD para bi explain kuri dibo, kintu ami introduction hisab para etue koi ase. So now I give time to our managing director and future plan. Okay. Apni khan kiman jon ahise, sob ke bishi khushi pa janai di ase. Etu Marcofed tu since 1968, etu state level marketing and consumer federation register kuri kena aha toh business puila bishi bhal cholai thakise. Ami khan Nagajan te rice mill bi dangor thakise. Tate rice milling kuri kena, packaging kuri kena public ke modot kuribo para laga. Aro sob district te puila toh hoile fair price shop bi thakise. To fair price shop para essential commodities khan di kena etu khan bi bishi bhal para run kuri thakise. Kintu aste aste ahi kena ami khan modern infrastructure thaka nai, etia chairman para koa nishina. Aro lack of efficiency bi hobo. Nohole toh modern infrastructure nathaka para tate olop ami khan loss hoi kena etu close down hoise. Kintu bishi sal struggle enika kuri kuri ahi kena etia toh hoile ami khan bi Marcofed toh hoile etu like cooperative society nohole farmers khan, public in general, etu ami khan laga object ki ase etu fulfill kuribo lagibo koina ami khan last 1-2 years para ekdam koshish kuri kuri kena luckily this year 26 January Republic Day te etu launch kuribo parise. Etia bishi successfully jai ase. Aru ami khan hope kuri ase ki etu e-commerce Naga Bazar khula para etia toh hoile khali ami khan e-commerce kuribole nohoi, etu essential commodities etu khan hi dibole nohoi, ami khan para tak etu cooperative society bi hobi or individual farmers bi hobi, kon market channel napai etu khan ke bi etu market channelize kuri dibo. Aru para tak tai khan laga produce tu bishi bhag ini marginal farmers tai khan market linkage bi napai kena ase. To etia para toh hoile ami khan through this Naga Bazar ami khan para tak tai khan ke bi market linkage bi banai dibo. Aru para tak etu Naga Bazar para tai khan laga produce ki ki ase, etu khan agriculture item hoile bi or ini ki ki item hoile bi ami khan nohole Khali agriculture item hi nohoi, handloom, handicraft laga bi product bhal thakile, etu khan bi ami khan market channelize kuri di kena, nohole Naga Bazar para bi lui kena bi etu marketing kuri dibole ami khan main option tu etu rakhe. Thank you for having us. Ami khan under the chairmanship aro MD para loi kena ami khan bishi changes anibole try kuri ase, aro etu Cooperative Federation para etia ami khan whole Nagaland te, specially our indigenous product ami khan encourage kuri kena job avenues kholabo, aro ami khan every district te ami khan la product loi kena ami khan bahar te bi ami khan export kuribole ami khan etu idea loi kena etu Naga Bazar to ami khan launch kuri ase. Etu logote ki logote apuni khan jani kena thakibo, ami khan every district te board of directorate ekta ekta ase. Aru ami khan near future te ami khan etu sob district to ami khan link kuri kena Tuensang laga product kenika ami khan Dimapur punchibo, Dimapur laga product kenika kurina ami khan Mokokchung punchibo, Okha laga enika ami khan exchange kuri kena, we have our unit, ami khan office in almost all the district of Nagaland ase, etu connect kuribo, etu ami khan locally hobo, etu hi nohoi kena ami khan near future te ami khan market chain to import export karne koile bi ami khan etu target ase. Initially our plan is Dimapur, Chumukedima, aro ami khan etu laga nearby te ami khan this year start kurina jabo. Aste aste kurina ami khan ekta ekta branch kurina, within few years time ami khan sob district ki reach kuribole ami khan program bhal ekta ase. Etia every district te reach out kuribole try kuri ase to. Etia local farmers khan kinika apni khan ke through Naga Bazar te anibole kinika reach out kuribo, procedure kinika jabo lage, olop koi dibo. Yate ami ekta koi dibo. Ami khan etia Naga Bazar khuliai nohoi. RD Agro Ecosystem Private Limited koi kena ekta etu multinational company ase. To tai khan tu finished product tu tai khan Nagaland te kiman olai tai khan lobo koi kena ami khan Marcofed logote May 25 te ami khan MOU kurise. To etia tu hoile contract farming kuribo, aru etia etu RD Agro Ecosystem Private Limited logote ja tu tai khan food processing plant bi yate set up kuribo, rubber factory bi yate set up kuribo Nagaland te, aru areca nut processing unit, nohole tu agar distillery unit, tai khan sob yate set up kuri kena farmers ki tai khan any monetary support hoile bi or technical support, nohole seeds khan, certified seeds khan di kena farming kuribo dibo all over Nagaland. To etia ami khan all over Nagaland etu contract farming start kuribole ami khan minimum 20,000 acres to lagi ase. To bosti bosti te thaka khan self help group hobi, individual hobi, cooperative society, agri and allied sector te cooperative society register kuri kena thaka khan. To etu khan para bi mon di kena etia tu farming kurise koile, etia tu hoile market nimite iman problem tu napabo. Hoi, poila tu government para bi iman encourage kore, kuri sai, kintu thik market linkage tu napai. Kintu etia tu hoile etu ami khan ki MOU kurise, etu thik para jabo parile, etia tu hoile processing karone bi problem nai, market karone bi problem nai. Tai khan para infrastructure sob develop kuri di kena, khali farmers tu mon di kena kam kuribo lage. To hoile ami khan self sustainment tu tate para ahi jabo. To this year ami khan, hoi, aste aste tu sob kuri jabo. Kintu etia next year para start kuribole baba tu cassava, ami khan Naga alu koi. Etu cassava farming, aro ginger, atua laga kheti, aro haldi, turmeric laga. To tinta te focus kuri ase. Aro aste aste etu black pepper koi, golmorich. Etu arecanut farm thaka khan tu, tamul farm thaka khan ke tu hoile, etu black fever etu bi ami khan sapling di kena, tate bi tai khan plantation kuribo dibo. Aro piche te tai etu ketia after 3 years, 4 years harvest kuribo, etu khan sob etu bi buyback policy te jabo. Aro ami khan this year pra etu statistic Nagaland pra kiman rubber produce kuribo pari ase. To ami khan etia pra to dusra, ki kobo, outside pra kinia khan ke nidi kena, etu sal parile to ami khan rubber kiman produce kuribo pari ase, etu ami khan ekbar kini kena, etu laga statistic tu ekbar sai saile, tu rubber factory tu bi kiman dangor khulibo paribo. Etu bi ekta, etu khan plan jai ase. Aro ami khan dusra department logote bi etia para tak tie up kuribole kosis kuri ase. To enika hoile to Agri and Allied department logote conversion program te ami khan jabo parile, tai khan pra bi farmers ke help kuribo. Aro ami khan etu khan laga, aro tai khan pra farmers identify kuri dile, every village ami khan cooperative society bi register kuri dibo. Enika hoi kena ami khan etu tai khan laga produce tu sob ami khan buyback kuribo. Hoina plan tu etia jai ase. To ami khan Naga manu farmers khan pra, and especially educated unemployed, etu khan pra kiman cooperate kuribo pare. Nohole to ami khan Nagaland te hoile labor pabole bi bishi tan ase. Lagile to hoile ami khan outside pra bi labor ani kena employ kuri kena kurile bishi success hobo na ki kena, etu bi ekta ami khan etia ekta program start kuri ase. Acha, apni khan etu Naga Bazaar to app ase to na? So, apni khan alag alag saman khan kiba kore to, how will people etu app to kina lobo paribo? Both Android, iOS khan etu kina procedure ase? So that 26 January din officially launch kuri ase. So many people kunba to janibo, kunba najanibo, najani na thaka manu khan ke kinaka na order kuribo paribo through etu laga app? Etu ajikali to sob digital world te thake. To ami khan mobile te kiba ekta saise koile advertise first ahi jai. To advertise ahile bi ama khan mon to tate tani jai. Etu nisina ami khan bi olop apps te etu algorithm etu develop kuribole dise. Etu karne apps to poila ama khan kiba hoi jaise, ekta to hoi jaise, hoile bi iPhone te olop time lagise. Kele etu Android phone to easy ase, etu sob hoi jaise, hoile bi iPhone launch nokora to koribo. Aru maiki manu to sob iPhone e cholai. Etu karne kitchen karne kiba kibi karne maiki khan e kam koribo, etu karne tai khan laga kora karne olop deri hoise. Hoile bi apps to download kuri kena tate ki order koribo paribo. Secondly, ekta advertise line ahe na, tate bi etu bi ahibo. So, markofed.in te jabo lagibo na? Hoi. www.nagabazaar.com. Etu ekta ase, aro Android te or iOS device etu ekta ase. So etu duita apps cholabo pare. Tate saman khan order kura time te delivery charge bi kina loi, aro jodi suppose item tu biya hoise koile to returnable bi kineka ase? Explain. Good question. Ami khan strategic point tu duita tinta banabole ase. To etia bi ami khan bishi manu online service tu ase, local online service tu ase. Hoile bi tai khan pra ami khan olop olop nui kena olop bishi ami khan discount thakibo. Ami khan thakibo. For example, like etia Chumukedima pra Dimapur punchibole, Government College tak punchibole tai khan 200 tak charge kuri ase. Whereas ami khan pra etu 90 to 120 as per the distance and as per the weight of the goods pra ami khan charge ami khan pra impose kuribo. Enika ekta ami khan bhabna ase. Any you can try out, ami khan pra once we functional hua piche te apuni khan difference tu janibo. Aro farmers khan ke bi ami khan appeal kuribole mon ja to, we have many good local product bishi ase. To ami khan tate pra takan market linkage to napai. So, ami khan Microfed aro etu Naga Bazaar khan toh, we will become a very good link for the farmer. Aro tai khan, ami khan la modot lagile, ami khan yate warehouse, ami khan collection point thakibo, Chumukedima te bi collection point thakibo, ena kuri kena, tai khan laga nearest point te ani kena, ami khan ke negotiate kuri kena, we can help to sell their product. Tai khan laga ami khan product when, especially ami khan local entrepreneurs aro local farmers khan ke ami khan first emphasize kuribo. Aro ami khan yate Nagaland te napa laga saman, if our public need, then we also have link, ami khan bahar para ani kena bi ami khan yate help kuribo laga etu bi bhabna aro channel bhal banai kena ase.